Hello, my people. This na Short by the ABO Talk Show. How una dey? So Wizkid go visit a billionaire Tony Elumelu. Una know am now. Na him be the owner of UBA o. UBA Holdings. Plenty, plenty things sha. Him sha na billionaire. I want make una dey notice how Wizkid dey behave and how billionaires dey behave. Una wey dey always dey behave anyhow. You see as Wizkid sit down, you see as he dey talk. You see this billionaire, you see this billionaire house, you see any jaga jaga decoration. You see the way they dey smile, they dey, you know, gist. Wizkid even bring flower for them. Some of una own na to go people house, go dey eat. Una go eat breakfast, lunch, dinner for there. Una no know una boundary. Wizkid come, him spend only 10 minutes, and that is it. You see as they dey behave? Make una no forget to subscribe.